Ни для кого не секрет, что машина комплекта – это кузов, двигатель, трансмиссия, отделка и так далее – стоит на уровне производства порядка 10-15% от цены автомобиля. Чтобы его собрать, покрасить и обкатать, нужно еще 5-10%, то есть действительно, производство машины занимает всего лишь 20% от ее общей цены. Стоимость научных исследований и разработок тоже примерно 20%. Например, разработка абсолютно новой легковой модели от эскиза до серийного автомобиля стоит сегодня $1 миллиард. Если это внедорожник, 2 миллиарда. Действительно, это огромные деньги и титанический труд множества специалистов. Потом начинаются инженерные проекты и предсерийные образцы, продувка в аэродинамической трубе, скоростные испытания и так далее. Ведь уровень конкуренции в автомобильной индустрии чрезвычайно высок. И если вы отстали технологически, вы потеряли свой рынок. Если кузов и салон не привлекательны, то такой автомобиль не будут покупать. Как известно, красота – страшная сила. Поэтому существует целая индустрия, на которую тратятся миллиарды долларов. И названия таких признанных во всем мире дизайнерских ателье, как Pininfarina, Zagato, Ital Design, Bertone, сладкой музыкой звучат не только для ушей автолюбителя, но и любого образованного современного человека. Транспорт будущего представляет для разработчиков дополнительные возможности в области дизайна, а также ставит перед ними новые нестандартные задачи. Сегодня подобное происходит в области создания пассажирских дронов, систем персонального автоматического транспорта, поездов, перемещающихся в вакуумной трубе, и струнного транспорта Skyway, в котором изменение подхода к организации пространства – определяющий момент. Разумеется, что основные критерии в дизайне Skyway те же, что и у создателей традиционных транспортных средств. Удобство его эксплуатации, обслуживания, а также эстетика. Он должен сообщать потребителю о философии миссии, сопровождающих технологию, таких как, например, содействие в обеспечении устойчивого развития, что означает сведение к минимуму затрат энергии и объема производимых транспортом загрязнений. Помимо этого, важно подчеркнуть дружелюбие и максимальную безопасность предлагаемой транспортной услуги. Этими требованиями продиктована форма образования и графическая составляющая при разработке подвижного состава. Избранный вектор – максимальное приближение форм к естественно-природным. Машины Skyway в очертаниях стремятся даже превзойти считающуюся совершенной форму капли. Создавая дизайн от идеи эскиза до действующей модели, разработчики проходят путь поиска, проработки на всех стадиях создания объекта. Затем отсекается все лишнее, сглаживаются шероховатости, достигается отточенность. Благодаря этому машина становится близка к эстетическому и физическому совершенству, что подтверждается высокими аэродинамическими показателями. 16 раз лучше, чем у одного из самых дорогих автомобилей мира – Bugatti Veyron. Далее, для максимально быстрого создания и вывода продукта на рынок, специалисты используют средства ранней валидации путем создания макетов, чтобы исключить потери ресурсов при последующей доработке. А материалы отделки тщательно отбираются для обеспечения безопасности пассажиров и достижения максимальной привлекательности транспортной услуги.
Амбиции разработчиков состоят в том, чтобы сделать струнный транспорт Skyway наиболее эффективным и экологически безвредным из всех когда-либо существовавших. Подобная цель задает высокие требования и в области дизайна, так как, по меткому выражению авиаконструктора Туполева, хорошо летают только красивые самолеты. Je suis de retour pour la soirée de présentation du back-office Skyway Capital. Et car vous le savez, de temps en temps, on revient un petit peu sur les bonnes vieilles choses qui sont encore dans ce back-office. Et il y a des changements de temps en temps qui apparaissent. Et ces changements, ma foi, sont importants parce que on ne met pas son nez tous les jours dans le back-office, malheureusement pour certains. Et ce qui fait que on ne se rend pas compte des changements qu'il peut y avoir et des nouveautés qu'il peut y avoir. Et après, certains viennent à dire qu'ils n'étaient pas au courant. Mais ça, c'est un petit peu un problème général. Je crois que quel que soit le business que l'on fait ou dans lequel on a commencé à investir, à un moment donné, on ne va plus trop visiter tout ça. Et on se retrouve avec des choses qui s'affichent. Et du coup, parfois, on ne sait plus ce qu'il faut faire ou comment faire. Bonsoir, en tout cas. Bienvenue à vous dans mon webinaire du mercredi soir. C'est vrai que j'en fais un petit peu moins parce que c'est vrai aussi qu'il n'y a plus tellement de choses à vous apprendre. Je vous ai appris durant de longs mois comment fonctionnaient les choses. Et on est souvent sur des sujets sur lesquels on revient toujours. Et là, ce soir encore, je voudrais revenir exceptionnellement sur un sujet. Pourquoi ? Tout simplement parce qu'il y a un affichage qui se fait lorsque vous rentrez maintenant dans le back-office et que cet affichage nous fait un peu sursauter, surtout pour les gens qui ne l'ont pas fait et surtout pour ceux qui n'ont jamais prêté vraiment attention à ce qui se passe. Alors, de quoi je veux bien parler ? Je vais vous le montrer tout de suite. Vous voyez que il y a, lorsque vous rentrez, ça s'affiche pas tout le temps, parce qu'en fait, il faut cocher la petite case, mais à un moment donné, si vous n'avez pas mis le nez depuis longtemps dans votre back-office, il y a ce petit texte qui s'est affiché. Et ce petit texte vous dit que dorénavant, pour pouvoir percevoir des commissions, oui, on parle de parrainage et on parle de commission de parrainage parce qu'il y a quand même beaucoup de gens qui gagnent de l'argent grâce à ça. Il faut le dire, il y a peut-être des gens qui ne font aucun parrainage, c'est leur droit, mais ils ont peut-être un peu plus d'argent sous le matelas, comme je dis de temps en temps, et ou ils ont peut-être un matelas de biais, je ne sais pas. Mais peut-être que c'est un des multimillionnaires d'Angleterre qui m'écoute ou qui a peut-être investi et qui n'a donc pas besoin de faire de parrainage et surtout que ne veut peut-être pas développer le business. Mais on peut avoir beaucoup d'amis dans le monde et développer du business avec Skyway Capital et percevoir des commissions. Parce que maintenant, je l'ai annoncé le mois dernier, il y a même un statut supplémentaire qui s'appelle Sky Expert et qui est en fait un nouveau niveau qui existe. Et ce nouveau niveau est dû au fait qu'il y a beaucoup de développement du business à travers le monde et qu'il y a surtout des gens qui gagnent beaucoup d'argent. Voilà. Et je peux vous dire que moi, j'ai rencontré des gens qui me disent avoir 20 000 ou 30 000 personnes dans leur équipe, c'est monumental et forcément ça rapporte de l'argent. Même si moi, petit français, je n'en sens pas du tout à ce stade-là, mais je les envie beaucoup parce que monter des équipes comme ça et des structures comme ça, c'est du travail, mais c'est aussi très plaisant de voir que ça fonctionne.
C'est surtout ça. Donc, pour revenir à nos moutons, ou plutôt à notre back-office, je voudrais vous rappeler que ce petit texte qui s'affiche vous indique qu'en fait, vous ne pouvez maintenant plus percevoir de commission de parrainage. C'est ce qu'on appelle les bonus de parrainage. Parce que vous n'avez pas vérifié votre compte. Alors, il y a beaucoup de nouvelles règles qui sont apparues dans le back-office. Il n'y a pas que celle-là d'ailleurs. Et c'est la raison pour laquelle je voudrais que vous puissiez à nouveau jeter un coup d'œil sur ce qu'il faut faire et comment le faire dans la mesure où on a besoin de savoir un petit peu où l'on va et comment on fait les choses parce que parfois il y a des textes qui s'affichent comme ça et en fait on est quasiment perdu. Voilà. Il y a des gens en tout cas qui sont perdus. Et qui disent je ne comprends pas pourquoi maintenant c'est comme ça, avant c'était autrement. Ben oui, mais on évolue. Avant c'était comme ça, aujourd'hui c'est autrement. Il faut se rendre compte qu'il y a aussi beaucoup de gens qui trichent dans la vie. Et à force d'avoir beaucoup trop de tricheurs, il y a des règles à respecter et qui sont prises. Et ces règles, ne sont pas respectés par tout le monde. Alors, je n'ai pas dit qu'il y a spécifiquement des gens qui ont triché, mais en général, quand il y a des restrictions quelque part, quand il y a des choses qui sont mises en place pour faire des restrictions, c'est qu'il y a forcément eu une raison. Prenez l'exemple des cartes bancaires qui suscitent beaucoup de fraudes dans certains pays, et après, on se demande pourquoi les systèmes de cartes bancaires ne veulent pas accepter certains pays pour avoir des paiements. Eh bien, parce qu'il y a trop de fraude et qu'en fait, ils perdent trop d'argent. Alors, ce qu'ils gagnent d'un côté, ils le perdent de l'autre. Donc, en fait, si vous voulez, comme toutes ces entreprises qui font des systèmes de paiement de carte bleue, ce n'est pas des entreprises philanthropiques, ils ne sont pas là pour faire joli, ils sont là pour gagner de l'argent. Même si c'est pour eux un petit pourcentage que c'est un dollar par-ci et un dollar par-ça, par-là. Mais quand on voit le nombre de milliers de transactions, voire de millions de transactions par jour et par mois, ça représente une manne importante pour ces sociétés. Et si d'un autre côté, vous avez des gens qui font de la fraude à la carte bleue ou qui trouvent des systèmes pour pouvoir contourner et qui derrière l'argent n'arrive pas, eh bien en fait la société qui propose le service en est pour sa poche. Et si il y a trop d'argent qui est à la place de gagner est perdu, eh bien ces sociétés n'acceptent plus les pays d'où proviennent les fraudes. Et c'est la raison pour laquelle il y a des systèmes de cartes bleues, des systèmes de paiement de cartes bleues ou autres, hein, qui ne sont plus acceptés pour certains pays. Et après, on accuse, en fait, on accuse tout simplement les sites comme Skyway Capital en disant, oui, ils n'acceptent pas nos cartes, ils n'acceptent pas nos cartes dans notre pays. Pourquoi? Eh bien, en fait, ce n'est pas Skyway Capital. Est-ce que vous pensez, est-ce que vous imaginez un seul instant que Skyway Capital veut perdre des ventes? Pas du tout. D'ailleurs, n'importe quel site marchand au monde ne veut pas perdre de ventes. Mais si le système de fonctionnement des cartes dit qu'il y a une sécurité ou qu'il y a une faille dans la sécurité et que ça n'accepte pas, ben ça n'accepte pas. Mais cette relation, beaucoup de gens ont du mal à la faire. Et là, pour en revenir à notre back-office, s'il y a eu des restrictions qui ont été placées dans le back-office, c'est que très certainement, il y a encore une fois eu, quelque part, à mon avis, des fraudes. Alors, je ne veux pas dire qu'il y a vraiment eu, je ne connais pas de cas spécifique, c'est juste un constat qu'en général, quand il y a des restrictions quelque part, c'est forcément qu'il y a des raisons, et c'est que forcément, il y a eu quelque chose quelque part. Donc aujourd'hui, si vous voulez percevoir des commissions, vous devez obligatoirement passer par la vérification du compte. Ça semble être un truc incommensurable que les gens essayent qu'ils ne se rendent pas compte d'une chose, hein, c'est qu'effectivement, on ne peut pas faire ce que l'on veut dans un back-office et surtout, on ne peut pas laisser le back-office à qui que ce soit d'autre. Parce que c'est impossible. Donc, il faut prendre ça en considération, qu'aujourd'hui, si on vous demande de faire une vérification,
c'est pas que les parts que vous avez achetées ne doivent pas être attribuées à votre voisin ou à votre cousin, ça je le dis souvent. Donc voilà un petit peu. Alors, il y a ça qui a changé dans ce fameux texte qui s'affiche, je vous invite à le lire. Il est dit que dans ce texte, que vous devez faire la vérification du compte. Donc, qui dit vérification du compte, bah, je vais vous reproposer ce soir la vérification du compte, parce que c'est le sujet principal, parce que depuis quelque temps, on tourne autour de ça et qu'il y a tellement de gens qui n'ont pas fait leur vérification et qui subitement se retrouvent à ne plus recevoir de commission. Qu'est-ce que je comprends pas? D'ailleurs, en général, les gens ne comprennent jamais. D'accord? Dès qu'il y a une restriction, ils comprennent pas. Mais comme il y a des règles à suivre et que les gens ne les suivent pas, eh bien à un moment donné, on fait des blocages et on essaie de leur faire comprendre autrement. Et souvent, quand on touche au porte-monnaie, c'est un peu comme les procès-verbaux quand on dépasse la vitesse, eh bien en fait, ça nous calme et ça nous permet de prendre conscience qu'il y a des règles à respecter, notamment la vérification dans le compte Skyway Capital, et que si on est un parrain, ou que l'on est un sponsor, ou qu'on fait de l'affiliation, il faut aussi comprendre une chose importante, c'est que c'est à vous d'expliquer à d'autres personnes qui vous ont suivi comment faire. Et c'est une des raisons pour lesquelles j'explique souvent comment faire la vérification pour que vous-même, qui êtes là ce soir dans mon webinaire, vous puissiez à nouveau expliquer à d'autres personnes comment cela fonctionne. Donc, il ne s'agit pas juste de dire, oh, bah, moi, je sais pas, hein, t'as qu'à voir avec le support. Oui, c'est une chose. Souvent, on peut répondre, dans certains cas, que maintenant, c'est vrai que les supports sont en toutes les langues, y compris en français, et que vous pouvez vous adresser à eux, et que, en l'occurrence, on ne peut pas toujours donner toutes les réponses à tout le monde, parce que des fois, on ne les a pas. Mais quand on a appris quelque chose dans le webinaire, je pense que parfois, et souvent je répète les choses par nécessité, parce que c'est pas que ça me plaise de refaire le même sujet. Parfois, pour moi, comme je fais ce genre de choses assez souvent, je me dis que je fais peut-être quelque chose d'un peu répétitif. Mais je me suis aussi rendu compte d'une chose, c'est que beaucoup de gens, quand ils sont sur un chat ou quand ils sont quelque part, eh bien, il faut de temps en temps leur répéter les choses depuis le début. Un peu comme s'ils n'avaient jamais rien appris. Un peu comme s'ils savaient rien. Et pourquoi? Ben parce qu'il y a toujours des nouvelles personnes qui arrivent, il y a toujours des gens qui en fait ne sont pas au courant de comment ça se passe. Et nous qui sommes là depuis longtemps, on a un peu l'impression que tout le monde sait tout. Je vous avouerai que moi-même, j'ai un peu la même attitude. Parfois, je vous gronde un peu, entre guillemets, en vous disant, oui, vous n'avez pas fait attention à ci, vous n'avez pas fait attention à ça, ou je vous l'ai déjà dit, comme les liens qui sont soulignés dans le back-office, ou d'autres choses. Voilà. Je répète souvent ces choses, mais je les répète aussi par nécessité, parce que je veux vous les répéter pour que vous soyez au courant comment ça fonctionne, et que vous puissiez ce qu'on appelle dupliquer. C'est-à-dire expliquer à d'autres personnes. Donc maintenant que j'ai fait un petit peu mon laïus, je vais repartir sur d'autres petites choses. Donc là, vous voyez que ce texte vous fait prendre conscience qu'aujourd'hui, Skyway Capital demande à tous les membres de faire la vérification du compte. C'est impératif si vous voulez avoir tous les accès au compte, tous les accès nécessaires pour que vous puissiez travailler correctement. Je ne sais pas si vous m'entendez bien ce soir. Je vais essayer d'augmenter un peu le son. J'ai vu que c'était peut-être un peu faible. Alors, j'augmente un petit peu. Voilà. Je voulais vous montrer quelques petites nouveautés du back-office. Pas toutes, parce que je n'ai pas eu le temps de toutes les préparer. Il y en a quand même quelques-unes à droite à gauche. Je voulais vous montrer dans les outils de partenariat, et encore une fois, ça touche spécifiquement les gens qui font du parrainage. Mais ils sont quand même nombreux, hein. C'est pour ça que je pense qu'aujourd'hui, il y a à peu près moitié de gens qui ne font pas de parrainage. Il y a ceux qui font rien, bien sûr. Ils n'ont même pas acheté de pack. Et il y a ceux qui font du parrainage et ceux qui ont acheté que des packs sans faire de parrainage. Encore une fois, c'est une option et ce n'est pas obligatoire. Mais ce côté parrainage est quand même quelque chose d'assez intéressant.
Il y a là dans la rubrique pour nos partenaires, donc vous voyez que c'est marqué en haut sur mon slide, pour nos partenaires à gauche, vous avez ce qu'on appelle les outils de partenariat. C'est d'ailleurs à cet endroit-là que vous trouverez vos liens de parrainage. Et d'ailleurs, à propos de liens de parrainage, voici les différents liens de parrainage que vous pouvez avoir. Et maintenant, on peut aussi visualiser sur cette page en question, ou outils de partenariat, comme je vous l'ai dit, on peut visualiser la page sur laquelle les gens vont tomber. C'est-à-dire, on a les images où on peut vérifier en fait ce qui se passe lorsque les gens vont cliquer. Lorsque les gens vont cliquer sur votre lien, et vous allez pouvoir cliquer en bas, vous voyez que je vous l'ai encadré en rouge, vous pouvez cliquer en copiant le lien. Donc, copier tout simplement le lien, parce que des fois, on essaie de faire des copier-coller, on surligne, on copie, etc. Puis des fois, on oublie un chiffre ou quelque chose, et après, ça ne fonctionne pas. Voici, à propos de fonctionner ou pas fonctionner, je vous signalerai quand même que quand les gens reçoivent votre lien de parrainage ou votre l'email qui permet de dire qu'ils ont été parrainés, ils peuvent vérifier l'adresse email, la vôtre. Il y a votre prénom, il y a la première lettre de votre prénom, et on peut donc voir si effectivement c'est vous. Il y a même à un moment donné la possibilité de rajouter l'adresse, votre propre adresse email, si votre filleule que vous avez parrainée ne l'a pas dans son mail. Donc il s'agit un petit peu de connaître les gens et surtout peut-être de leur dire de faire attention à ce que ce soit bien vous le parrain et pas la compagnie. Parce que ça aussi, ça arrive, et c'est toujours un peu embêtant, difficile à changer derrière. Maintenant, vous le voyez, ces liens de parrainage sont différents et affichent plus ou moins de choses. Soit ça affiche des pages explicatives, soit ça affiche directement le formulaire qui permet de remplir et d'accéder au compte immédiatement par le biais donc de ce lien et de ce formulaire qui s'affiche. Sachez que depuis quelque temps, et notamment en raison de la loi RGPD qui est en vigueur en Europe, vous n'avez plus votre nom qui s'affiche. Et d'ailleurs, lorsque vous demandez à un filleul de s'inscrire, on ne lui demandera pas son nom tout de suite, mais on demandera que son prénom et son adresse email pour que ce soit un petit peu caché, un petit peu anonyme. C'est tout simplement pour la loi des données qui est en vigueur dans nos pays. On n'a plus le droit de mettre son nom, on n'a plus le droit de demander le nom, prénom au filleul, même si par après vous le visualisez quelque part dans le back-office. Il faut le savoir que il y a des lois qui existent et que maintenant on ne peut plus malheureusement faire tout ce que l'on veut et que Skyway Capital essaye en fait de s'adapter aux règles internationales qui sont émises. Donc, sur outils de partenariat, vous avez donc les fameux liens de parrainage avec maintenant une visualisation de ce que vont voir vos filleuls lorsqu'ils cliqueront sur ce lien. Le lien de parrainage sur landing page. Alors, c'est quoi une landing page? Ben, c'est tout simplement une page d'atterrissage. On dit. La landing page étant une page sur laquelle vont atterrir les gens. Alors, pas atterrir avec un avion, mais en fait, ça s'appelle comme ça. C'est en fait une page explicative, un peu plus étoffée, mais qui permet aux gens de comprendre de quoi il s'agit. Et parfois, ben, malheureusement, c'est pas forcément toujours en français. C'est un petit peu ce que j'aurais à récuser ou à reprocher. Des fois, on a des pages en anglais ou en russe, et les gens ne savent pas que en haut, vous voyez à gauche sur mon slide, il y a marqué français, et qu'il suffit de cliquer sur le drapeau en question et que vous pouvez changer la langue. Mais ça paraît des fois tellement compliqué pour les gens de changer la langue, ou alors ils disent je ne comprends pas, je ne sais pas où c'est. Ben écoutez, en haut à gauche, il y a un drapeau. S'il n'est pas français, c'est que c'est une autre langue. Donc là aussi, je ne peux pas trop vous aider, à part vous dire que si on veut mettre en français, ça existe et qu'il suffit de le faire. Mais il y a des gens qui préfèrent faire des traductions automatiques Google, et puis du coup, de temps en temps, il y a des mots en anglais qui apparaissent encore et on ne comprend pas.
Parce que les sites, si vous les mettez en français, eh bien, ils s'affichent en français. Mais si vous les avez en russe ou en anglais et que vous faites une traduction automatique Google, c'est pas tout à fait les mêmes indications que ce que moi je vous donne. Des fois, il y a des mots, ils sont traduits autrement. Ben oui, qu'est-ce que vous voulez? C'est pas moi, c'est la traduction Google qui fait que des fois, c'est autrement. Ensuite, qu'est-ce que l'on va voir? Donc là, on parle des landing pages. Ensuite, il y a une troisième rubrique, c'est les outils de statistiques et d'analyse. Vous pouvez intégrer dans les landing pages, dans les pages que vous promotionnez pour Skyway, vous pouvez introduire des statistiques pour savoir combien de gens ont cliqué, combien de gens sont passés par là, si votre promotion de page attire du monde, s'il y a des gens qui la visitent, etc. Et pour ça, vous avez des outils qui sont Yandex, qui sont Google Analytics, ou même le Pixel Facebook, qui permettent de connaître le nombre de gens ou le type de gens qui sont venus pour que vous puissiez les orienter ou ce qu'on appelle les retargeter en jargon de publicité, notamment pour Facebook qui demande à mettre les pixels. Les retargeter, ça veut dire que vous allez leur refaire voir à eux à un moment donné, lorsque vous ferez des publicités payantes ou des choses comme ça, vous pouvez leur faire voir une deuxième fois ou une troisième fois la page, notamment une landing page qui est une page en fait promotionnelle pour montrer ce que c'est que Skyway. Voilà. Alors, je vous ai expliqué un petit peu tout ça. Vous avez également des présentations du projet. Par contre, le mois dernier, je vous en ai montré une. Et lorsque je vous ai montré cette page du projet le mois dernier, je vous ai même fait une présentation en l'espace de 5 ou 7 minutes pouvant vous démontrer qu'on pouvait montrer à n'importe quelle personne en quelques minutes ce que c'est que Skyway et que ça puisse l'intéresser. On a bien sûr des webinaires et des présentations en salle beaucoup plus complètes avec beaucoup plus de détails. Mais vous avez aussi, vous, possibilité de faire des petites présentations telles que j'en ai fait une le mois dernier. Et ça, grâce aux outils qui vous sont donnés là, dans le back-office. Vous téléchargez, vous voyez, il y a un lien de téléchargement. Alors, je précise encore une fois, des fois, il y a des catalogues soit en anglais, soit en russe. Désolé que ce soit pas toujours en français. Les seules personnes qui ont fait du français à un moment donné, c'était moi. C'était également Dagnia et Christian qui on a pris les choses en main et on a fait des traductions en français. La compagnie n'est pas spécifiquement intéressée par faire de la traduction en français. Ils sont la plupart du temps passés par nous. Ils ont des textes en français aujourd'hui qui sont plutôt bien tournés parce que c'est fait par des professionnels qui connaissent bien la langue. Mais en dehors de ça, certains catalogues, certaines présentations, etc., ne sont pas en français. C'était nous qui les faisions. On ne nous consulte pas le plus souvent pour nous demander. Et en plus de ça, ça prend beaucoup de temps. Donc, on ne peut pas être toujours à traduire des documents. Sachez que tout au début, il y a 4-5 ans, on a commencé, il y a 4 ans, disons, On a commencé à faire des traductions un peu partout. Moi, j'ai même aidé certaines traductions qui sont dans le back-office, sont d'ailleurs toujours celles que j'ai données. Cela fonctionne depuis des années. La compagnie ne cherche pas à en faire beaucoup plus parce que ce ne sont pas les francophones qui sont les plus gros investisseurs. On peut encore le constater quand on fait un webinaire dans la salle, il n'y a que 3, 5, 6 personnes. Alors que si vous faites des webinaires au Vietnam ou en Russie, vous avez plusieurs centaines de personnes qui se connectent. Et ce qui explique qu'effectivement, il n'y a pas un intérêt farouche de la part de Skyway Capital à faire des traductions pour des gens qui ne viennent de toute façon pas écouter. Excusez-moi, il faut dire rappeler un chat à un chat. Nous, les francophones, ne sommes pas spécialement intéressés par gagner de l'argent parce que peut-être qu'on en gagne assez. Oui, je sais, je pousse le bouchon un peu loin, mais
au vu de la réaction de certaines personnes qui pensent que tout est arnaque à partir du moment où ça se trouve derrière un écran, eh bien, c'est compliqué, alors que les preuves et les images sont là toute la journée et ils vous montrent que la réalité est là et que ces véhicules circulent. J'ai été moi-même 2 fois à l'éco-technoparc. Nous avons ramené des images. Cela a permis à certaines personnes d'être convaincues, mais il y a toujours encore des gens qui continuent à dire que c'est pas vrai et que ils ont lu un truc, je ne sais pas trop où, qui ne leur a pas plu et que du coup ils veulent pas investir. Alors que les cheikhs arabes, eux, ont sorti le gros chéquier, et c'est le cas de le dire, et ont versé des millions de dollars parce que eux, ils ont flairé le bon filon et surtout le bon rail et sur lequel ils se sont assis. Et quand il y aura des dividendes et des gros paquets d'argent qui vont arriver, ce seront encore les cheikhs arabes qui vont ramasser. Et on va dire, mais c'est normal, ils avaient de l'argent au début. Ben non, ils avaient surtout du flair au début et ils ont surtout cru à quelque chose dont ils ont eu la vision. Or, le francophone n'a pas la vision, il n'a malheureusement que la vision de l'arnaque. Voilà. Je plaide pour le crowd investing aujourd'hui, qui sont des méthodes très connues maintenant et très populaires. Et il y a bon nombre de gens qui vont perdre de l'argent dans des jeux de hasard dans lesquels ils ne gagneront de toute façon jamais, qui vont jouer pendant 5 ans ou 10 ans et qui auront de toute façon tout perdu. Mais là, ils ne critiqueront pas parce que c'est soi-disant légal. Bon, écoutez, hein, voilà, c'est une façon de voir les choses. Moi, je vous donne la mienne. Maintenant, une fois qu'on a passé ce petit cap de discussion autour de Skyway Capital et du crowd investing et du parrainage, je voudrais revenir sur la vérification, parce que c'est quelque chose aujourd'hui d'obligatoire. Sachez également qu'il y a un autre sujet avant que je ne développe rapidement la vérification du compte. Il y a un autre sujet dont je voulais vous parler. C'est que si vous voulez aujourd'hui faire des retraits, il y a une nouvelle règle sur Skyway Capital qui dit que vous devez maintenant d'abord faire, avant de faire un retrait sur Bitcoin, vous devez d'abord faire 3 retraits sur un autre processeur. Votre processeur, cela veut dire ADB Cash, Perfect Money, etc., avant de faire des retraits sur Bitcoin. Là aussi, très certainement, certains petits malins ont réussi à retirer de l'argent sur les comptes Bitcoin. Et vous le savez bien, les comptes Bitcoin étant anonymes, on a du mal à retracer qui a bien pu récupérer l'argent. Donc, là aussi, si vous étiez un habitué et que vous avez eu des soucis de retrait, par exemple, sur un compte Bitcoin, il faut savoir maintenant que vous devez faire d'abord 3 retraits, d'accord? Trois retraits, ok? 3 retraits par le biais d'un autre processeur que des bitcoins. Et ensuite, vous pourrez faire des retraits par bitcoin. Donc ça aussi, c'est une nouvelle règle mise en place et qui fait que il y a peut-être des personnes qui vont encore être étonnées. Autre petit détail, parce que je n'ai pas forcément les slides, parce que je n'ai pas eu le temps de préparer les images. Alors je vous en parle au moins. Ça y est, ça m'a échappé. Si. Vous pouvez maintenant payer un pack par mensualité en ayant placé votre numéro de carte bancaire et votre paiement se fait automatiquement. Ça n'existait pas auparavant. Vous deviez aller dans votre back office tous les mois et faire votre paiement. Seulement, il y a beaucoup de gens qui oubliaient. Et comme il y a beaucoup trop de gens qui oubliaient et qui ont fini par avoir des packs qui se sont supprimés, ceci dit, c'est rattrapable, hein. Bien sûr, c'est pas si vous attendez 3 mois, mais vous pouvez rattraper un pack qui est supprimé en créditant l'argent manquant et on vous remet le pack en place. Donc aujourd'hui, vous avez dans le back office, si vous n'avez pas acheté de pack depuis longtemps, la possibilité de payer votre pack de part Skyway par le biais d'une carte bancaire qui sera débitée automatiquement tous les mois en cochant la bonne case dans le back office et ça vous débitera automatiquement
ce qui empêche les oublis, ce qui évite les oublis, et ce qui évitera d'avoir des pleurs derrière en disant « Mais je croyais que… » et je ne me rappelais plus que je devais aller payer. Bon, ça c'est beaucoup de gens, on oublie tous un peu de payer des factures, et ma foi, des fois, comme je l'ai dit tellement souvent, c'est que en plus de ça, par-dessus le marché, quand on oublie de payer, ben, on voudrait encore des cadeaux. On voudrait encore la boîte de chocolat. Si vous oubliez de payer votre prêt bancaire auprès de votre banquier, ça m'étonnerait fortement qu'il vous donne le calendrier du début de l'année ou qu'il vous donne la boîte de chocolat encore à Noël. Ça m'étonnerait beaucoup. Donc voilà, c'est juste pour vous mettre un petit peu les choses au point et de vous redire les choses pour ceux qui ne les ont peut-être jamais entendues de ma part. En préambule de vérification d'un compte Skyway Capital, je voudrais vous rappeler à quoi ça sert. Ça sert maintenant aussi à percevoir des bonus. Je ne l'ai pas écrit, mais je vous l'ai dit tout à l'heure. Ça permet de recevoir donc les commissions de parrainage. Ça sert aussi à générer à la fin, surtout, c'est surtout ça, un certificat à la fin du paiement d'un pack de part, de délivrer un certificat de propriété des actions que vous avez achetées. Il faut savoir que vous êtes propriétaire ou copropriétaire de cette innovation technologique. Et pour le faire, eh ben, on a besoin de votre nom, votre prénom et votre adresse pour que ça figure sur le certificat. Parce que sinon, on pourrait payer des parts et on pourrait dire qu'elles ne vous appartiennent pas. Vous voyez, c'est important de dire à un moment donné que ces parts vous appartiennent à vous et à vous seul. Est-ce que c'est obligatoire? Oui. Donc maintenant, surtout, actuellement, face au nombre croissant de comptes non vérifiés, hein, ça aussi, c'est important de le dire, la compagnie, eh ben, on a peut-être eu un peu marre et s'est dit, il y a beaucoup trop de comptes non vérifiés. Je peux vous garantir que quand vous regardez votre structure, si vous avez la chance d'avoir une structure de parrainage, et que vous observez le nombre de gens qui ne sont pas vérifiés, vous allez voir que c'est hallucinant le nombre de gens qui n'ont pas fait la démarche. Alors donc, voilà donc ce qui est l'occasion de voir comment ça se fait. Pour que ce soit bien vous qui figuriez sur les certificats, il faut donc faire la vérification. Et alors, on a un processus. Enfin, je vous propose et je vous conseille un processus que voici, que voilà. Avant de commencer la vérification dans le back-office, avant de commencer à réaliser la vérification dans le back-office Skyway et Capital, il faut préparer les documents. Parce que beaucoup de gens ne comprennent pas en fait ce que ça veut dire faire une vérification. C'est vraiment rien de compliqué et en plus, ça se valide très vite. Enfin, ça se valide très vite si vous ne faites pas d'erreurs et surtout pas des erreurs aux endroits que je vais vous citer. Donc, placez les éléments dont vous avez besoin pour faire cette vérification sur un papier. Je vous conseille vivement de faire comme cela. Ça vous évitera de chercher le moment venu et peut-être même d'avoir une déconnexion et de vous dire que ça s'est déconnecté, que vous n'avez pas fini votre vérification, qu'il faut que vous recommenciez. Donc, il est préférable de préparer cette vérification en notant tous les éléments dont il y a besoin. Et qu'est-ce qu'il y a besoin ? Eh bien, vous scannez déjà votre carte d'identité recto et verso sur la même page. Je précise. Vous devez placer sur la même page, sur un format A4, vous devez placer le recto et le verso. Bien évidemment, si ce n'est pas une pièce d'identité nationale, une carte d'identité nationale, vous avez très certainement à ce moment-là un passeport. Et si c'est un passeport, il n'y a qu'une seule page. Donc, soyons logiques, si on vous demande ça comme ça, vous scannez la page du passeport. Et si vous avez un recto et un verso, eh bien, vous devez les mettre tous les deux sur la même feuille. Okay ? Vous passez ensuite un certificat de résidence ou un justificatif de résidence, ça s'appelle aussi comme ça. Vous pouvez utiliser une facture, mais à condition que cette facture comporte votre nom, votre prénom et votre adresse complète. Pas une boîte postale, pas l'adresse de la compagnie d'électricité, parce que sinon, les parts, elles vont aller à la compagnie d'électricité. Alors, si vous mettez des mauvaises indications dans les cases et que vous mettez une facture d'électricité
et qu'en plus par-dessus le marché, vous prenez l'adresse de la compagnie d'électricité, pas à moi, hein. J'en ai vu, hein. Donc si je parle de ça, c'est que franchement dit, il y en a, ils auraient mis n'importe quelle adresse pour leur filiale, l'essentiel c'est que la vérification elle passe. Seulement le problème, c'est que derrière, eh bien, l'adresse qui va figurer sur les certificats Skyway, c'est-à-dire les certificats qui disent que vous êtes copropriétaire, eh bien, l'adresse c'est celle de la banque ou celle de la compagnie d'électricité ou de téléphone. Alors attention les amis, attention, ne faites pas n'importe quoi. Mettez votre adresse où c'est que vous vous habitez. D'accord ? Pas la boîte postale, hein, pas la boîte où on met le courrier. Parce que ça non plus, on n'habite pas dans la boîte. Parce que si on veut vous chercher pour vous remettre les parts que vous avez achetées, eh bien, si on vous cherche et qu'on ne vous trouve pas, c'est un peu bête. Et les gens qui déménagent aussi, vous pouvez changer la vérification de votre compte. Aussi, si votre pièce d'identité que vous aviez placée a expiré, il faut aussi prévoir de faire la vérification avec la nouvelle pièce d'identité. Mais c'est là que le bât blesse pour certains pays comme la Belgique ou la Côte d'Ivoire, parce que ces pays ont eu une prolongation de leur carte nationale d'identité même périmée, et que à certains moments, eh bien, Skyway Capital a refusé de valider des comptes avec des vérifications, avec des cartes d'identité nationale périmées. Sachez que en Côte d'Ivoire ou en Belgique, il existe un décret, il existe des textes. Ces textes, notamment pour la Côte d'Ivoire, mon ami Octave, superviseur national de la Côte d'Ivoire, a transmis ce décret. Depuis, il semblerait que ce soit réglé et que les vérifications passent, sauf peut-être pour certains. À ce moment-là, vous pouvez toujours vous adresser au support et leur rappeler la bonne règle. En leur disant qu'il y a un décret qui existe et qu'on leur a transmis. Voilà, ça c'est un petit peu des choses qui arrivent au fil du temps et on n'en peut rien. Ayez de la patience, parlez avec le support. Moi encore une fois, je ne suis pas le support. Vous avez un chat en ligne et vous avez un support qui répond d'ailleurs. Maintenant, il y a des systèmes automatisés qui vous donnent automatiquement un numéro de ticket. Et si vous vous adressez même sur le chat, vous pouvez redonner le numéro du ticket avec un chiffre qui commence par dièse. Vous scannez le justificatif de domicile ou le certificat de résidence et la pièce d'identité et vous les stockez à un endroit dans votre ordinateur. Et maintenant, tout va aller très vite. Pourquoi ? Eh bien, tout simplement parce que à présent, une fois que vous avez ces deux pièces, comme je vous les montre ici, vous voyez, j'aurais pu les afficher avant, comme ça vous les auriez vues, eh bien, vous allez relever l'adresse. Alors l'adresse, c'est ce qui figure sur la ligne domicile pour les certificats de résidence, notamment émis en Côte d'Ivoire. Et à ce moment-là, ce que vous devez faire, c'est bien recopier intégralement la ligne sans en oublier la moindre virgule. Souvent, quand on commence à remplir les cases qui permettent de faire la vérification, le gros problème que l'on a, enfin c'est une des erreurs monumentales qui est réalisée, c'est qu'en fait, on commence à remplir les cases et on écrit une adresse de sa propre tête. Et malheureusement, il y a des gens dans certains pays, ils n'ont pas d'adresse bien précise. Et quand ensuite ils vont au commissariat de police pour faire un certificat de résidence, on va leur demander où ils habitent. On va leur demander des choses bien précises. Et là, ils vont donner une autre indication que celle qu'ils ont écrite dans le back office. Donc, en fait, les gens, ils commencent à remplir. Et puis, ils se rendent compte qu'il faut qu'ils téléchargent un document qu'ils n'ont pas. Et c'est là que le problème se pose. Parce qu'ils vont s'arrêter de faire la vérification. Ils ont écrit une adresse. Mais comme on ne peut pas revenir sur cette case-là, on ne peut pas revenir en arrière, ce qui est d'ailleurs un peu bête, eh bien, en fait, quand on va chercher le certificat de résidence, il y a une autre adresse qui figure sur le certificat de résidence que celle qu'on a écrite. Et à ce moment-là, quand on charge le document, eh bien, le système de vérification, qu'est-ce qu'ils font ? Eux, ils comparent le document que vous avez chargé et l'adresse que vous avez indiquée dans la case. Et s'il y a une divergence, si ce n'est pas écrit pareil, s'il manque une virgule, s'il manque un chiffre, s'il manque une lettre, s'il manque quoi que ce soit qui ne soit pas absolument à l'identique
que ce qui a marqué sur la ligne domicile de votre certificat de résidence, en fait, c'est rejeté. Et c'est ça que vous ne comprenez pas, que certains ne comprennent pas. En fait, il faut absolument que vous cherchiez d'abord votre certificat de résidence ou votre justificatif de domicile, que vous lisiez bien ce qui est écrit sur ce document, et que ensuite vous l'écriviez dans la case. C'est pourquoi, je répète encore une fois, je vous invite cordialement à tout écrire avant sur une feuille de papier. Notez les informations sur une feuille. Vous notez même votre nom, votre prénom, la date, le pays de naissance, le numéro de la pièce d'identité, la date de délivrance de pièce d'identité. Ne donnez pas la mauvaise date. Regardez ce qui est écrit. C'est la date de délivrance, c'est pas la date de validité qu'il faut indiquer. D'accord ? Oui. Oui. Oui, Canon, oui. Canon connaît. Il y a, quand la pièce est périmée, il faut le faire. Sauf si ça n'indique rien, qu'il faut faire la vérification, il faut juste aller jeter un coup d'œil dans le back office, cliquer sur vérification et voir s'il y a quelque chose d'écrit. Si c'est écrit que c'est pas fait, eh bien, il faut le faire. S'il n'y a rien d'écrit, il faut rien toucher, faut pas bouger. Par contre, si c'est périmé, ça va automatiquement déclencher à un moment donné, ça va vous dire que ce n'est plus valable et qu'il faut refaire. Donc, c'est vrai qu'il y a des systèmes qui permettent de voir pour eux quand c'est périmé et de refaire de telle manière à ce que ce soit à jour. La date de délivrance de la pièce d'identité, pas la date de péremption, d'accord ? Je répète. Autorité ayant délivré la pièce d'identité, ne mettez pas n'importe quoi. Lisez ce qu'il y a sur le cachet. Lisez qui a délivré le document. J'ai encore vu aujourd'hui quelqu'un qui a écrit autre chose que ce qui est marqué sur sa pièce d'identité. Le monsieur, il a écrit autre chose. Il a écrit, je ne sais pas quoi, la ville, ou je ne sais pas quoi. Ce n'était pas la ville qui a délivré la pièce d'identité, c'était la préfecture. C'est la préfecture. Ah ben, si c'est marqué vérifié, alors c'est que c'est bon. Donc, il ne faut rien faire. C'est aussi dû au fait qu'entre-temps, on a envoyé le document et que ça a été prorogé. Vous devez réaliser deux documents, pas trois. Si vous avez un recto et un verso d'une pièce d'identité, vous devez le mettre sur la même feuille. Seulement, après avoir préparé tous les documents et avoir relevé l'adresse sur votre feuille de papier, seulement là, vous commencez à faire la vérification. Donc, vous avez peut-être compris ce que je vous ai dit il y a quelques instants. Très souvent, le gros problème, c'est qu'on commence à faire les vérifications, on se rend compte qu'il y a besoin d'un document. On va le chercher à la police ou on va le chercher quelque part ou à la mairie ou je ne sais pas à quel endroit vous cherchez votre document si vous en avez besoin. Et badaboum, sur le papier, ce n'est pas écrit pareil que ce que vous avez écrit dans la case. Et c'est là qu'il y a une erreur. Et c'est pour ça que c'est rejeté. OK ? Donc vous voyez, moi je vous appuie un peu sur les points faibles, les points où il y a des problèmes. Les gens qui n'ont pas vérifié leur compte ne peuvent pas avoir de certificat. Et parfois, il y a même des gens qui disent qu'il y a des parts qui disparaissent. Alors ça, c'est pareil, ça, c'est du pipeau. Aucune part ne disparaît. C'est simplement soit parce que vous n'avez pas lu que les parts apparaissent le 20 du mois suivant, soit parce que vous n'avez pas fait la vérification, soit parce que vous avez oublié de payer. Et qu'à ce moment-là, le pack est supprimé, et que même s'il est supprimé, l'argent se retrouve dans un autre compte. Donc en fait, c'est jamais perdu. Mais vous ne voyez pas, et vous ne connaissez pas bien le back office, et vous ne connaissez pas le fonctionnement. Et du coup, vous imaginez que tout a disparu. Et si vous avez cette page qui s'affiche en vous disant qu'il faut faire la vérification parce que vous avez fini votre pack et qu'on ne peut pas vous donner votre certificat, ben, il faut faire la vérification. Voilà, c'est tout simple. Voyons voir. Comment accéder à la vérification? Vous pouvez accéder de deux façons. Soit en général, quand il y a la vérification qui n'est pas faite, vous avez ce bandeau qui s'affiche dans votre back-office qui vous dit que vous devez aller à la section vérification. Donc, vous cliquez dessus et vous allez à ce moment-là tomber directement sur la bonne page. Autre façon de gagner, vous allez sur paramètres,
donc la rubrique paramètres, et vous cliquez sur vérification. Et là, la bonne page s'affiche pour que vous puissiez remplir les fameuses cases. Alors, mon slide est un peu ancien. Ce mot remplir a été augmenté en taille parce que, en fait, il était très petit et peu de gens le voyaient. Je n'ai pas remplacé mon slide. Aujourd'hui, ce mot remplir a été agrandi de telle manière à ce que vous n'ayez pas besoin de lunettes pour le voir. Parce que quand on arrive sur la page vérification, en fait, souvent les gens disaient « je vois pas comment faire ». Eh bien, c'est un petit mot qui est marqué là, il y a marqué « remplir » et c'est souligné d'ailleurs, une fois de plus, tous les mots soulignés sont des liens. Et quand on clique dessus, vous avez donc des cases qui s'affichent à remplir. Et alors, là encore, l'interrogation de base récurrente, c'est « qu'est-ce que c'est EN ?» Ouais, les amis, des fois, vous voyez bien qu'il y a des langues partout. Partout, on vous marque FR, DE, EN. Vous n'avez peut-être jamais vu des véhicules avec des immatriculations ou avec des chiffres derrière. NLD, je sais pas moi, FR ou F, voilà. Chaque pays a une langue et dans ces langues, on doit pouvoir se reconnaître et reconnaître ce que ça veut dire EN. EN, ça veut dire anglais. Mais beaucoup de gens ne comprennent pas ce que ça veut dire anglais. Qu'est-ce que ça veut dire mon nom en anglais? Je vais vous donner un exemple. Vous vous prénommez Gérard, d'accord? Et vous avez un E accent aigu sur le E. Et en fait, vous devez remplir la case en ne mettant pas d'accent parce que les Anglais n'ont pas d'accent. Donc, vous ne mettez pas d'accent, vous écrivez Gérard à la place d'écrire Gérard. À la place d'écrire Gérard. Je commence à en perdre mon latin. Avec toutes ces langues que personne ne comprend. Donc, FR égale français, EN égale anglais, DE égale allemand, bon, au cas où vous n'aviez pas compris. Donc, quand on vous demande de réécrire votre nom et votre prénom avec, donc, effectivement, EN, ben, ça veut dire qu'il faut écrire votre nom en anglais. Il y a des gens qui vont me dire, ouais, mais comment on fait pour écrire mon nom en anglais? Ben, vous le réécrivez votre nom, c'est tout. Vous l'écrivez une deuxième fois. C'est tout, il n'y a rien de spécial, à part que si vous avez un accent ou vous avez une apostrophe dans votre nom, vous ne mettez pas, c'est tout, tout simplement. Voilà, il n'y a rien de compliqué, mais beaucoup compliqué des fois la vie avec les EN et les FR. Hein. Bon, voilà. Bon, dire encore une fois, c'est facile de dire, j'y les connais, ça ne sert à rien, lui c'est tout, etc. Bon, c'est pas que je sais tout, hein. J'ai juste essayé d'apprendre un tout petit peu. Et de me rendre compte que effectivement, il y a peut-être des gens qui, ont un peu plus de mal à dire ou faire les choses, quoi. Bon, alors voilà donc pour ces explications. Voudrais donc poursuivre un petit peu là-dessus. Alors, je vous disais quoi? Donc, une fois que vous avez rempli votre EN, ben, vous allez sur la deuxième page. Là, il n'y a rien de compliqué. Vous remplissez de telle manière à ce que vous indiquiez les numéros de votre passeport ou de votre pièce d'identité. Vous marquez qui c'est qui l'a délivré. Surtout, ne marquez pas n'importe quoi. Regardez sur votre pièce d'identité qui c'est qui l'a délivré. C'est écrit normalement. Ou il y a au moins un cachet. Et vous pouvez remplir ces cases donc en mettant le nécessaire, notamment ici, vous êtes sur la page où il faut continuer, pardon, je poursuis ici, j'étais pas sur la bonne page, vous mettez ici sur la deuxième page, par rapport à remis votre nom, prénom, votre date de naissance, parce que ça j'ai pas besoin de vous apprendre, vous mettez sur la deuxième page l'indication, ce que c'est comme document. Si c'est une pièce d'identité, si c'est un passeport, si c'est un permis de conduire, si c'est autre chose. C'est un acte de naissance aussi pour les enfants. Voilà. Vous pouvez donc l'indiquer ici. Vous mettez le numéro de ce document et vous indiquez la date à laquelle ça vous a été délivré et bien sûr l'autorité qui vous l'a délivré. Et c'est là qu'arrive le clou du sujet,
dont j'ai déjà donné beaucoup d'explications jusqu'à présent, qui nous permet de dire que vous devez inscrire dans cette case le numéro de la pièce d'identité. C'est tout ce que je viens de vous dire. Et ensuite, sur la dernière, alors là, l'adresse, la fameuse adresse que tout le monde écrit de travers et que vous ne recopiez pas selon le document que vous avez entre les mains. Donc, je vous le dis, 90% des erreurs sont sur cette page où l'on indique l'adresse. Et je vous mets des exemples, comme quoi, je vous l'écris, 90% des erreurs sont sur cette page, et c'est là qu'il faut faire attention. Écrivez l'adresse exactement comme elle est écrite sur vos documents. Je ne vais pas dire que je ne l'ai pas répété. Pour suivre le téléchargement, donc enfin, vers le téléchargement, vous téléchargez les documents, vous allez les chercher dans votre ordinateur, et surtout, une fois que vous les avez téléchargés, ça peut arriver que vous oubliez de cocher la petite case que vous choisissez, vous téléchargez, ok, voilà. Une fois que vous avez téléchargé, vous faites le deuxième, ok, deuxième document que vous téléchargez. Je vais plus vite parce qu'il n'y a rien de spécial. Vous téléchargez vos documents, d'accord. Et à la fin, vous n'oubliez pas de cocher la case en bas. Ça, c'est vraiment important. Ça aussi, j'ai des gens qui oublient et qui, en fait, au bout d'un moment, qu'est-ce qui leur arrive? Ben, en fait, ils font rien de plus parce qu'ils attendent et il n'y a rien qui se passe. Mais c'est normal, vous avez oublié peut-être de cocher la dernière case qui dit que vous êtes déclaré avoir téléchargé tous les documents nécessaires et que ce sont les vrais documents, etc. Et si vous cochez la case, il faut que vous validiez. Il faut que vous cliquiez sur sauvegarder. Si vous ne cliquez pas sur sauvegarder, il n'y a rien qui se passe. Il faut vraiment qu'à la fin de votre message, il y a ça qui vous dit que vous devez patienter au moins 24 heures ouvrables et que si ça tombe sur un week-end, eh bien, à ce moment-là, il faut patienter quelques jours en plus. N'oubliez pas, vous devez voir afficher la rubrique le mot en vérification. En vérification. Vous voyez, je vous l'ai mis en rouge dans mon cadre. Vous devez avoir cet affichage en vérification. Si vous n'avez pas ça, ça veut dire que c'est pas validé, enfin ça veut dire que vous n'avez pas fait tout le nécessaire pour pouvoir le faire. Et une fois que votre compte est à ce moment-là vérifié, hein, vous avez un petit soleil. Avant c'était un petit soleil, maintenant c'est plus un petit soleil, c'est une petite case cochée en vert. Il faut que ce soit vert à côté de votre nom, prénom dans le back office. Voilà, espérant vous avoir aidé encore ce soir à faire les vérifications. Vous avez également pour les enfants, vous pouvez ajouter, il y a marqué ajouter d'un mineur, et vous pouvez ajouter un enfant. Sachez que vous ne pouvez pas acheter de pack enfant si vous n'avez pas fait la vérification enfant. Mais on ne peut pas faire de vérification enfant si on n'a pas fait la vérification des parents. Pourquoi? Parce que on ne vous demandera pas une deuxième fois le justificatif de domicile ou le certificat de résidence. En fait, on ne vous demandera que l'acte de naissance de l'enfant ou la pièce d'identité de l'enfant. Mais c'est le premier certificat de résidence que vous aviez téléchargé qui fait office de votre adresse. Donc, il faut juste se rappeler ce que vous avez mis comme adresse. Donc, encore une fois, raison de plus pour la noter et de se rappeler ce que vous avez mis. Pour remettre cette même adresse lorsque vous enregistrez votre enfant. Voilà, je vais terminer là ce soir. Je pensais pas avoir autant de choses à dire. Des fois, on se méprend. Je m'arrête là parce qu'il y a quelques slides encore derrière pour expliquer comment faire la vérification enfant, mais c'est exactement la même chose, sauf que vous mettez le document de l'enfant et vous ne téléchargez pas à la fin de documents qui concernent l'adresse. Bonne nuit Jacques Olivier. J'espère que je n'ai pas été trop endormissant, que je n'ai pas donné plus de sommeil que nécessaire. Ce pourquoi Jacques Olivier dit déjà bonne nuit. Mais il est déjà tard, hein, après tout, hein, puis il fait froid, il pleut, donc bon.
Sur ce, je vous souhaite une excellente soirée. Je vais vous remettre un petit peu de vidéo, tiens, parce qu'on aime bien. Je vais vous mettre un peu les matériels roulants. Merci, merci à vous. Je vous dis à bientôt et je vous souhaite une excellente soirée. Allez, un peu de vidéo. Skyway, c'est parti.